รูปที่หก ขอเจริญพรพ่อปิ่นดาย ชัยหาญ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงการเข้าสู่พระนิพพาน พระนาคนะครับ เพื่อถวายพระไตรให้หลวงพ่อพระบูชาเสร็จ เจริญ แล้วอ้อนวอนขอให้ได้บรรพชาอุปสมบทในพระธรรมวินัยของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยศรัทธาความเชื่อ ภาษาและความเลื่อมใส ในวัตถุสารนี้ Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ ให้คุณโยมทำวัตรครับ รูปที่เจ็ด เจริญพรครับ Iminā sakkārena. Ahaṃ bhante. เราได้พิจารณาอันตรายิกธรรมต่างๆ อันตรายหมายถึงว่าความเหมาะสม Āma bhante. Ayaṃ saṅghāti. Āma bhante. Ayaṃ uttarasaṅgho. Āma bhante. ถอยมานะครับ Sādhu bhante, sādhu. Yaṃ saṅgho imañca paññātharaṃ nāma sāmaṇeraṃ. Bhante. Kilāso. Sādhu, sādhu, sādhu. Taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena. Tisaraṇena saha pañca sīlāni yā. Tassa bhagavato arahato. Arahato sammāsambuddhassa. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi, tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ. Dānā veramaṇī sikkhāpadaṃ, veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā. Saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya. ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ในลำดับต่อไปเจริญพร